kubwatia na bukurigirirwa na kio muntu. Magalaya sana na karibu asembere weito mole mtoto tudi kipigara round wotra na watu wasanga igoro ya amanyansi na kwa igeriga no yomo wa timundi au kwa na kinga na wale kwa na kinga wasine kawale Dennis Bono omancho maligiria na kwa regabu nensemo yaito entangene kigima turachikuchaka asomore bwerituko dialero abutarachkomanya igoro ya ogosimekwa ko bunyansi andake ko iboliole obunyansi gete nakibokora bwa mabuya nainde inkiyekora ngakibogosimekwa ayonsi ipi nochikomanya asomore bwerituko dialero maragobe yega nigo natarira chinsemo chumuchobosonga iga ashtobatum momanyi bwekerengo kigoro oyo gokora obosimeki naboigo okwene kingango tuserale obunyansi oboiga egere enka yao enya kobagie gocheneka kigima igo mwancho murigelia akwariganindie guchakira boniga wiko mwerio osanga munaintwe na nyira una botambe na bokwenda kubwacha murobere yigansemo yito yekerero ya Facebook una Ensoko TV, YouTube Ensoko TV, TikTok, X na kirensemo na Ensoko TV nche nigongoro ko Pethuel machin na nyiranga nomoroberio boboremi amo nobotugi nitsukuria ndobwate Dennis Njema Dennis yokoro kuragine malieta anti karibu sana naende tomanyi andake malieta ao naende ngayorwete egere tomaye ko gendra igoro iyo morobire to boremi no botugiri tukuriare ya mono morali bere nche samarieta ngoro ku Dennis kyoga opsa ama landscaper niyo ngoti na mangana climate change na environment conservation also we educate about type cha manyansi urufu kwa sama manyansi mechiweka ikaro kwa decoration enerega simono nguti na karumura Mimano Dennis karibu sana Ensoko TV na eiwe ga no borosobo mugusi astito semi bono omulemi gose omondanda ko olenga chinga kimunechiga utaiti kumanyambo nyansikio boiga taite gusimeka sinka yae munyansikio boiga andake buranya ko boko moretera asaragia umaitengo ganiora asaragia wakonera mangana ya climate change okuo ase mono bweke gusiba korokanga ogoncherera kwerire ayibono amangana anene mono agendreta chingo kechiga me yensengima andake ayibuna Dennis indi wacha getko manyanga obonyansi oboiga na indenchira kindanya ko bagingo bosimeka indi wacha gete obosimiki obo munyansi dia mono njeni so mele tamangana landscaping nga specialized kuna interior design interior design neli siko lisike kare rigo in terms of yoko train lisiko yao libe lyoko kopya libe liko twale bindebia rwa semete obonyanzi amaoga na matunda ine bindebi go tumeka karo da decoration ya compound ya specifically gaiga etobege to bonyanzi boka chiparadi chobonyanzi bonanzi bari mahata to ko Chinese price ono bonyanzi bo kolibia se ensembure targo tumono nobo eto boroka na bamuta coastal glass nobo toroka na Pemba variegated glass nobo toroka Pemba green nobo toroka ali Kikuyu
gose golf class gose carpet class ono ne chipara kile sana oya ono ga ne display yobo nyansi oja kwa rambo yotagete kwa ku supply ra bune company oboko koki kwako oboko koki kwa supply e customer ga chole vala tiri tagete erinde na toko nyaka ko supply ra ko nyansi bi bodi bon tiya tagete kia ga robo nyansi oboga a wonya se kare tebeke tebora wao boko enda ne weather ne climate wonya se probo tagete ya maja wonya se mbora robura ta chipo sareke onyansi mboro robota ke to boye ngaki nga se maintenance ando onyansi mboro boko ire regulation ya ire barenio ande mboro bwanyo oko maintenance after go ko borusio ko replace after 2 to 3 years ande mboro ko replace within 1 year one ko depend kuna omuntu otake to onyansi ko rampuri bura nyare ko bero buya aso ko maintain na ko borose ngai kwa rusiti idea yiga yon CP yokwene kinga obunyanki obiga a usukwa somerete obosimeki bo bunyansi obiga ni somerete na wade ningolte landscaping exterior design as exterior design to go til ne bindo bitan ekna ko bare na wade ngoti dore plants yere emete namba biri ya maoga namba seta matunda namba inyo bunyansi namba isano amario herbs one bintu yonsi bibe combination ekere go decorate yo much ekere go landscaping ekere go gardening mancho moligelia nyaranga ni gotoge ntagusangamo nae andake ekere to kurigelia iguro yobonyansi bo gusime kwa senga tore na Dennis Eiga kurwa sensemo yo muchubusongo oyogo tumanyane na mono obonyansi obiga aina a bo kunyaka bo gusime kwa andake mburu byoboga netie andako igure ekera wo sangana intu nengelia gotebanga obonyansi obiga a bo kunyaka bo gusime kwa andake na singencho ya okwancho kolikwa kwa ora twale obonyansi gete bogo simego kero kimbure nyinge ekero kyo morakera gusekero kende egero nyaka bogo kwene kinga botambe munyaro kubago ko beka obonyansi obubwa basaragie igo manchu murigereria ekero toge ntugusanga kura sinse mechiga ntuchukunyaka batoko manyanga na kibonyansi obiga bogo simekwa na ndenga iboko rusiwa andake noibolia mabolia mage ngayura nyoro bonyansi buno obiga na ngayura nyoro muntu bwato bumanya asengencho kero monta na bago simeka inyo tete twa ngoke no kwa ngwana parali kwa togoro bonyansi kwa jabwa simeka lakini nabwate enchera oseba rumba bwate enchera na abo manyibekerero kwene kinga obonyansi obugenchera bogo simekwa nande na kiburanya ko bogo konya egere nayo nyaka bogo korosia omucho nyaka bogo chenekana ko rekana sincherenkia igo mancho mariga nekero togen tsena Dennis kuruga Dennis yes wante birunto bwato bonyansi wambalire 1 2 3 4 5 Chinese Bamuta, Pemba, variegated, Pemba green, na variegated kuna Bessiam. Ngayo nyansi obo gotoka gosa sibo simekira sam. Yeah. Usichinde taranchiro chubo nyansi. Of course taranchiro chubo nyansi lakini siko babego depend in the chiria mna bono basiku kuna Bessiams. Mboro boko nyawa the seedlings chiko toke supermarket chikoni. Burimone bogo kwa nako tevi the semal area sina go Machakos na bakamba kamba tuchi wetheria umbabu ati a lot of murate yo nyinge buri go bonyansi boria Bessiams boria boteke timaje menge ande boteke ta sala acidic so seita ebatiri tiraro ebatiri HP yaito zivele ya sobotobu ono bonyansi bogo dibuka sobotobu ukonyo ole na obongo kolibura sobotobu na ande mbori go kina very fast the same as yobo as a decoration kera bono Pemba variegated yobo bono onyansi buno bono obito buruka variegated class because we kale ya white bono bono botaka se decoration bandore ko tachamona bokorta kane kale white dio botake ribota chimona oborona abo botache o traffic aso weta mbori kwa era buanga ani mbori ko saka kini obotachi akayo wasirira na bori aso ko prisa wa machi wa mwabora ko borobore clean pi wa mbobo atraine ya white oburu ku Pemba green na wote same na ko wake no lakini kalo kulia se chibere because there is one family kero to se kere family ya yamo ase chibere na ko rapor go ko mbori ko no kere boka na with one condition maintenance na yamo watering na boko the same na fertilization kero to kina to gatebunga okina urande bune murwa bonyansi to abwate gusemboro mpaka bono iga obonyansi obwa abantu ba maite batamaite amangana buna yakora gated amangana ande andake
inki geko gero bunyansi obu inu mutaliko nyaka umoko basimeka mwasimeka obu bwekerero duraro ko bwekerero bona bunyansi obu bwekerero badi ne butarenge komone asaba emuru ne arere goroga emuru ne arere the best ya ngombe kolia emuru ne arere the best ya kusimeka se golf emuru ne sengia aso kusimeka stadium because it friendly to the skin but bunyansi no rare goro tunatungane mboko ko se problem ne skin yomo that's why very friendly kusimeka se golf na se stadium kero mujesachi na akiranse mboko muniaro ande ta kanyore an injury depending ye muranere usime kwa se biti bieme mono the best and is ever green ase color ya ne kwa taka green na ande maintenance is very fast mbwanga boko mera obo usime ko no the same time obori muru area nigera mere bwanga mona ande nyoke speed lakini uwae buri mbwanga boko era yani bore annually obo mbarenyo bona uko no 5 years okwere myaka mingati yeah obunyansi obuiga gwatwereire igoro yechi type ao na ndandake omonto naro gochobolinga nchintaite type gete kosomi moro monto obunyansi buli atagite gosinero goche inumo obatebenga mwenda komosimekera gose ae na ngo semiro monto nkigeli keranyaka bwe kumokoni asante morali number 2 na bitobegete laboratory ya temple antisel ni file grass lawn laboratory otobegete type jones na ndora da jones lakini tuara letre na boko chori gere nayo une customer use client onya tumai tu manyu bonyansi ker kwa borodi gere ni jones aboko mboli omboro kwerese ingote ubuya buobo no bubuaye na chibesa omwate bunyansi bunabo ega nonye no botanisi grass very expensive for what you know variegated what you know very good golf obore igori sake no bona egero monta inyuriga quality ne weather ne conditions bo simekwa ne price yokugora na bona ko compare ante bya no buntage because na mwerese good bona nyori ya masomo igoro ya mangana yo gonjere kwelire kwaereire biasana singe nchomboro bokomera akero kiembure nyinge ekero kyomarakera usekero kiemburire gatwake nayo manyo gwatwerre andake emyake kwara korre wasimekero banyansi oboiga wakoreire maybe omontega asi yiga yo komusimekera nabo go semyo monto kidero chengandake kwarigereire aso banyansi oboiga oranya ko bogo tebyo montonga obanyansi gete mboro buya kobwa obunyansi gete asinje umaide na njengule bwana mlenje nisimegete bwana na nje egudipeni no munda anje tekala umaide na bokuno tukote chiange chiga cyo munda banje tekala ya njenga ro bunyansi bokanda ne kala ne special munda bwade ne mune birenga lya bwate kuro moyo ngora ya usachira se friend ya oro de simikira abantu bande bako pick mono ku friends okanya tama bwate bumanyi agote kuna ne usina mundu ngotare otare kwanya ro ndenga kimunyansi bwanga okiga makiyo bwabaiga bwana kwanya mundu chakire ko twala ementari tibune yori bwana bakanda kise lakini na ndoko so online naro woita ko sikuna bono to so mani usaso no from en soko TV aro na nera go kinu sino bori ato tenga ki supply re mo ya banyansi oboiga torambe kabya no mwancho murigereria otaite obanyansi oboiga nkigel mugo simeka obanyansi omondo chire obanyansi ngakibono maitendo bwate bono buneke meli osine ne chinyanya tote for example omonda kwenda simeke chintetere chibe ekemeli achaoni ose asimeke onyansi oboiga ngakimo number 1 obanyansi for example binobo obanyansi ya tobwatega mbori chiemo ntwe toja twapi abogerro abagusi bauroka seedlings abogerro seedlings yeje before take wo seedlings dote get ground work we go prepare ground out to the maximum we ka kerem keru su weeds number 1 ko to regen to koroka pesticides kose fumigation kose pet herbicides abasa yagusi arujwa bune round up e wheat yero yipi ocha boro bo yipi te chugo ito banyansi asa ya bere volais na utake level azu na ko test kiasi na utake tera ko one level kurmat wa karo kose na utake tas kete muki ora sanda kare ground wa care to akore fertilization na bude to muki planches seedlings ngane ke wang seedlings seedlings chugo nansi do the seeds and do seedlings obogerro ekemereri robot
obo tunabugwarka oboger obo tu tunaruka seeds oboger nabuka seedlings bono ingiye gusimekwa andaka omonto chirega igamo amotebere na natete kwenda gusimeka obonyansi oboiga nkimo gusimeka ino okay obonyansi tusimeka noboger robo seedlings seedlings yeji na odo to pima sekere kwa ngire ground kuna landscape na bongo tega na bogo bonyansi boko ande egunia amo gana boko ande guribaro abana boko ande ndo na boko ande pick up kulingana size ne space yebinenga bunonga na bongo what is according space ya buogo a series keri yawo na ande kere kwa selective type bogo nyansi wa otagete kere kwa tebere namna yobo nyansi boso bogo seboye to ko supply make wango ke dia sai kere kwa dige tu wana ngai busimekire enugusi maide bonongusi tole omwancho murigeli urigeti Nsoko TV otagete komanyanga andake Dennis yerenga kiasi ngito banyansi oboika mbokango ogeti ngikia ko bonyora bono yani ngayibule egero mondo otaka komanya obonyora number 1 jeni mbwa de bono ga ne display ground ega inde munir laboratory a long glass laboratory e tensa ge town kwa sabete to kore display yo ndiwe kantu bwate farm nguru wese mayabo bara nguru bara jo what to nyoro ga tena bono ni bwate farm na nguru namba nesin ase para dia manyansi atu ora kan kori are abaga onde ngabo nyansi ge etante bibino for example godo mbogoro ka bamuta class no pemba variegated wana ba ndinga kin tomere pemba to bwate pembe variegated na pemba green yiro gora no wana ba tena e para dia manyansi ana mosomiria tato narambo buya ko coligusion o botaro coligusion ko na ko tennis class because sempre go to brand go brego tu go chabu go kamera bwango watu bo nyansi botara nyansi botagete asempre tarigo embretari yingi yani brego to se twice once a month twice yara yendege ande ngo sustainable weather no nyobo obo bongo sustainable port weather lakini weather exist more than 3 months kuja bere buoma abo kuchaka kuoma kuja bere bwa kauka kera bone bwa area obo tobole go anda machare ke wango gete yakema mwancho muligere nyaranga ni otogenda asichinse chiga kuligiria anene mono igoro iyo obolemi andake gwanyare kubogo kwibolia matuka mange na kindanya ka bagingo kora obonyansi bwane bororekane buya amangana exterior design nekero sorena Dennis Kuruchinse mechiga imemu chubo songo yo gutumanyinga ndake obonyansi kolengana nokugani kwao nabo kolengana na kelioganeti ngonya ko babule bogotoka chinse mechiga egero kwanya ko bogukwira egero nya ko bogusimeka nibo mwancho muligeria tora skasi ni turagenda somutumuko mwenge tokwirana nduchikunya ko batokugendera guchimutu mangana na mange tobwate igoro y'obonyansi oboiga nduchikumanyana ki bogusimekwa ekerengo kiriki koganire nabo igo mechando andake oranya ko bogoko ene kinga kuyimanyole egero nya ko bogoko Rusia emechande yo onya ko bogoko ene kinga nkobule buya ose enka yao ngobere buya asobonyansi oboiga igo toska tambe to kwirana gusanga tore ayande amange toska Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Nsoko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Nsoko TV oboroso womugusi Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi
onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagaria bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Umurigereria bwa Nsoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Nsoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomera na inche ritkore Juma chinsa ikomi cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo che gukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Nsoko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje ni Nsoko TV, oboroso bw'umugusi.
Yake mwancho mwaligalia Bwensoko TV umurubiria sembeo burimi nobutugi karibu sana sensemo yeto ya kabereri tukorera rekora to gusanganira muno igoro ryo bunyansi obo abantu bagusmeka sichinga cyabo ero banyaka babagocena chinga cyabo cyanyaka bachikorrekana asinchirengia nigotere noyo mo bwa abasemi nawigo abamanyi bekerengo kigoro kura senseme yiga abakochi kogendera gutumanya anena muno oso ragendera gutumanya anamono igoro ryo bunyansi oboiga nechinchera choko bosimeka koborenda naboigo wikera bwanyaka bakobya Dennis karibu sana sensema yetu ya kabere na nden twasanga enseme ntangani twaligera igoro ryo bunyansi oboiga bono omonto wagachire ochakire bunyansi oboiga ngosimekale ranko mwancho muligereria andake chinchera chiringa kia koros ya mangana ground work ngakia koro agochene ground yekiga nkikeliata keire marabakia yaganire ngakia ko balance keregento egere omontamanye onyansi oboga noiga ocha kobosimeka chincharanchiro bobwande gusimekwa taliongo ko boiranda gobeka marabaigoro gose omochanga igoro bya mono moyiri TV ya ipe soko ane ro mego ja semorenje ngoro kuna Dennis Kyogopsa I'm the landscaper landscaping the process here ndambe landscaping no plan o plan igoro yo mochiogo igoro chi institution abotoko na boko plan igoro yo school nya gitari ni hotel konya korera amangana landscaping and gardening maybe the biko ndamo kera waja kire process hiyo traja kamangana landscaping and gardening ngochoro wa kole planning ya mochiogo kwenda si architecture chaka chore plan ekele plan ya gechibundi chacha chiewo chiaga the build the way you want kera wa kore mangana construction eitra bonda chaka landscape before construction osencha ka construction after omochiogo nyumba ni number 1 agara tukira se compound yomo a client that ka landscaping of very ready into number 1 itokururia a landscape ya rira baria na sainga kia korro kana wakala consultation ne clients amo boni kia tagete wakala quotation nera they wana ekere process ye wanze goro yo mangana landscaping utubwate ebintange bitato utubwate plants utubwate materials utumekora and also some services yokorwa kusaka number 1 say plants plants na gata ikare plants yeri bintanga baka bitano baka sita wote base plants tubwate obonyansi obo tubwate emete tubwate matunda na nden tubwate amariogo and tubwate also monument mate bindu bikura mo kanaro atari natural yali akoroso yejitu konya riro sigi yanga geti akreland tamba ga ngi ko na liyo ndo to monument yo sigi ko konya bire asense miyo ko rand step one grade de kwa so trillions baka financing ko tere acha aka tu akore quotation ye ko bala tore how many plants yo tagete ile ngachira ko cost onye no bunyas to manye how many tons you want yo that tons go se kai cheese o se eke wango ge chindo limit the same na ko select point every corner yes to prepare ground kirikiao number 1 to draja ko simeka ngoje to are make ground kyo monta warusi bimerebe ndikuzo kuneke nyambi warusi wala wit sikoto kawu wachora magenara na kwando mwana wanda sekretariat onse kusia araji asana kanya no bochabu territoire osino na construction ya territoire banyo rore kokoto nje iteketawu matoboli amagena ebinde byonse byasangire kurwara kero no bochabu utachikwara obonyansi bobe byo samora osama tunda koseme eka twa rusibo bochabu kurwara bocha go design ground twamanya naye main gate ro wetra go jabugo na yo para parking na yabantu bagutimokera tubwati ngentoro pega sebo ine processing ndo kwa landscaping and garden kwa plan ya kanyombo ka uto kubutre nabasani babo batego so nyuma bari bonse bagasonye nyuma ngo tande bwango hiyo abagani bari nyomba kanyombo ka kobe kona uru pega sebo asemo gutimokera nabagani babwango bwango baso twatse nya sega sebo yakoba twatse nya sega itike ka so ure main twatse nya se parking yo munda koba twatse te garden ya maga yo muchi tuzibona motu ambaki nabagani service singi ko motu yo front yo nyomba back yo nyomba na so the another garden is private ita so gutimokera ne family ya so bwate private aso kunyura ka kulira kandagira kao so de so mega city ya so de so mebu so anything or concern akara tu plan those things paka bane ba plan paka nonya siba kwa kutu
chimbe uko tenga kinga landscaping ya this one moteto tumekoya atia na nguta kanyora singuta kutumba so inele process ya landscaping akara tua rainfield ground kia beire toma kutuona garden nawe koru 3 in 1 obo nyans temete amaoga na matunda ayi getting nando so mbare bako be kamani metu kunyansi mboro kwe carpet boko urubutari yo natural boro siri kuru industry yani ego ko bwatu no wanja ko monto gose bado obo igano bunyansi bona na borobo ainene bona kanyora mone compound yerenge aka sinini osime kaka nyansi aka erenge temini singa na to osime ka bunyansi erenge na ndi bwate population yabantu bona kanyo muchi bwata ndo se for example se 10 kiri tuko so bari bako so alafu mebimbo bwata animals siga usine chinko ko symbol bona bunyansi umboko survive otachoko ne chimi animal chiriko ya bunyansi umboko karra igo minisi egero osime ko bunyansi ko wadi baisia ngaki compound ye abantu bari ngecho ko safu yani no nyaro ucho ko bolenda minya makio bwata mati make utiko chingo chinge tuta small place na utiko kunyansi buchikola igo garden yo munyansi ne takire ko ba korendwe ita bantu utachomono ita ngoko teri ko go chiararo narigwa nyako ba maintenance number 2 unyansi ka tuwa busimikire ngo wadi ba istro siarira maje obubekere obuoyo na ndobo korre muwi igo bunyansi obo igatari ko busime ko botige igo mbo nabo bubwende kolenga bubwende ko borende kera ko role witi yo kurusi bo chabu no bone ne witi da to to bunyansi ko ka to witi ya this thing igo ndira bira necessary and want to just sit around ko cyo tari bunyansi ne witi yo kore witi igo kwa rusi ebinyambie biga ko chabu kwa jene alafu kare kwa rusi bunyawo chabu nabo korabi okole mowing kare kwa kole mowing na ojo kole fertilization usi aro boyo ito gwetuka usi gwe chiombe usi gwe chingoko usi gwe chimbo na bokosi atugat komende fertility onyansi oboro kanekieni na ndabo boko benga kienyi ase process yo gusumeka ngwande bi omonta gwocha mwabangire keregendo mwakorire okwamanyire bunyansi kyo bataete egero chiko musimekera gose agoriro musimekere mwarosire ground kiabeiro buya mwabekiro bunyansi oboiga motukarenga bogokora bwamera mwachake process maybe ende yoko rusiri binyambie bega gose yoko nadera ngendo nate obunyansi bwo depend bore bokina bwanga bore bokina mwa muna boria kuyiglas boria emurwa igwenere emurwa mbwange komne ande udipenda sayo botobora onyo botomboyo nabukoira 2 to 3 months obona bokoira 3 to 4 months wamanya ko kaba seria piko ma ochikora bi nande ngoburugo rubole ngoburugo kare kwa bosimeke ko yari mboko ba complete bakavuga moto ko gutora buburugo kwanya species agato fingo sumuga turne laini ye laini igina ngina de tongeresa boniga all the spacing mo kora egero bunyansi ubugambo chikoba egere mboko tiga magari gete egero boko okay ka tusumeka toka na 9 inches for example ka ngusumeka ngobeke kiare kila kurwa na kurwa igo go pime 5 inches ngitume kiara onye na abikire ne na 5 inches ga na boji ongonya ga remi gatia no kubura ochi kobogera na kurusime week batero na kubeko boy bona mnabwa ndemu na bona nya kurusime mbuga nya konandana kwenda nya konandana within na ta eta byo bunyansi nere koira 3 months ne koira 3 to 4 bona na boko buri no ga na ega ta once a month na gukora fertilization obunyansi ngobekere bole liago ekere amario kana rakobiko ma tinto kanya mboro kanya sinari chingi chichiro usisi chiro muchiru ambeta biraro ugokore fumigation bera baga nimbaje wekaranza ebirometa bibarome bono yokore fumigation yobunyansi so kwaburugero bunyansi bwao kwa ubekero boyo amache wanda ya master bwa ndikobora akiyosenge ngo bwatira munyansi kwasimeka ink next bono kwa usmeke wa watande kwanza next bono nuko chakobora na ku maintenance bono nereye process ya maintenance y'obunyansi obwiga maintenance ko bekero boyo ko burugero na koborabi na kuburusiro bo chawo ko kwegwiti after all gana nabwa beire na ndembo no gana kwa de na ndendo ko nyekatasa ere embrane na usie embrane ndego na bakonyora mo ndero ra ruro kurwa sigete usita ngwali de bituma usinyende chigatonya zika chimero manyete
bono ikochiru korusilie binte bigaminde tiko bonyansi bwoko eka twa ko ro ngituru ko bori ekere ngakine okwagera bono bunyansi no kona bukubwage igono bonyansi na barongwagera bari ngwage bori ko burusu butabu andake kero kurigereria nene muno igoro wakwanire wanso bori obolendi bwae na bego no bonyansi oboiga asingencho iga nigento taitike gocha korekanekia obonyansi oboiga ngakimo kobokorera torusi obonyansi bori bono nyabwa beire gose obokwamera limo mboro bogotangana mboro bokonyorwa maithekero kubeka seedlings ye tozi kwaro si ground kia buna rurali kia berega for example bono buna ground ya abungutanga ko mutaro simbo wa mutaro wa oda nembo limbele ko mu mbaka mu no bona bunguta nasi ko nyansi ubo simbo wa ina weke so kero kwaro zairiga bono no koleta obunyansi boli kwa bono mboto kule jora kuganda laini reni ni tigeta bono bana nguche na burugera ya no nguche na burugera alafu nabe kwa kabuyo baga ngende ko kole widi ni so bono kero bwa ikirega tote for example wasime kero obunyansi bino boiga ikirega kwa be kero bogeka toli komenda na ndo gochaga iga gusubono bobo gochikoranda insabo wono iko depend ni ground wa kira nonga ni ground ikirega tobu ni ma tobu chabu go chomere very fast kingo be ka mama kutona ole weed area ya chile bwangu no ma de for example mondere ma to kwa mabwangu bobo nyansio nege ndongero le kwa sana to ko kenyonya ebinde bikomera bwango ne chingurushire na gwetani obonyansi wono gatobe to kuburuga to nyusyaro bwo tete mu obonyansi uchaka bobo nene nako nyabone witeri yari obonyansi bwa chakire koranda bwo itaro bwo witeri yari bwabuna demo obonyansi bwo bonene demo bwo ba strong demo bwo ite witeri kanya chande toro uzibona mwe witeri bwo for example bone nere moja kwagera kwarusie witeri iga kirongoliye gertokoliye obonyansi oboiga osomonyansi oboiga obuna mosimegete iga mboro bogale mboro bonyerere advantage kerase obonyansi oboiga boli boro bonyerere na boli boro obogarage obogare for example ego depend munde kero na for example te na client kiane bonde no bwata animal no bwata chikula ku no bwata chingoko no bwata chimbo ne chingoko ne chimbo ri ne binde abigo kwanya kutakorisha obonyansi before tarara usingo pachia tochoro obo banyere eboro for Raxalias abanyengo kote ndede irake irai boro obonyansi boro boko for decoration too yani moetari lakini boro boko ba advantage asa se compound chine mechiende bakulisiombe usingo usichiombe so ego bonyansi oboiga ko bwati ingendo kiliota itochi ko bokorera ndake onya ko bwate chiombora chikolisia obwate chimbuli ko bwate chingoni andake obonyansi oboiga bono boikire bwamerere bwabeire bia otaite ko ng'anyo bonyansi oboiga wasimekire okole mabwensi pigose obonyansi oboiga ngwante bi no ba seedlings echiga mogosimeka omondo simekire obonyansi bono oboiga bwa variegated pemba na kwaburuka yobo uno twasimekire bono iga pemba green bono omondo simekire obonyansi oboiga naganti maybe arusi obo abekobo ngao obande tukoboira asigete abo bekorro asingenchwe gendegete agochata gole alime nakale twakalemera matichali twayaira asigete bona agochare mama teacher arusi no tebo nyansi for example totebe 1 meter square and 1 meter square ndio na tuko ile nyansi 1 meter square karen ko bosimeka na boko mat bravo and up to 5 meters bona kero ko nyaro kuna bono ubwate ubwate plantes de bonga chinsia moji sana bakandu siri ticheri ma chinsia abo rusia kamo otiga kanana rusana ni bakanya ka usime bono bindu ko nyansi ko disia di ko rusana ni na boko simeka sa tambi depend ko ruse gende kamo ko nyansi station igomboli kwa ndasara as long as umuntu yogose ata itukuirira umuntu ndasimeka asigete gusunganyira gocha asigete ata itukurusi oboiga abe ko bonga ose akole construction or mbari ba rusi bonyansi abe ka caplos ose ba umura ne concrete one good depend you ko ratu that area okay in na mumanyi maybe o landscaping o maita mangana yaiga
anda ko mondo na bolinga inkia yo ko chorro bonyansi to ko chorra maybe go sene ko goto ose na cabros great natural natural minus yani bidugiri minus natural things Bindombi koroka na vya noma de o many area osine se me area ese mal area se meteta yo asa beautification ta koroka na vya beautification ya goja kare combination ya plants here baki construction ya monument ya trees monument ya ni pia magena caplos ne kubeka bunyanzi buru nata ya carpet industrial carpet shugo na star natural for maintain greenness and number 2 ekele kwa kole combination yebi ndelo stwate ba 5 nobege to bonyansi nobeta maoga nobege temete nobege tamatunda bona bakonyekera ukutsa sawu nobwata sekere kwa rosilura alenso so bonyansi onya kolire limete yawo na moyo ko nanda wo matunda naro eita matunda gosimeka lipopo agosimeke krangwa agosimeka lipela agosimeke strawberry neraria se Ebusperi tokoroka ekebusi insobosobo. Abasonge bakoroka sayunga a conducive environment. A conducive environment. Ona huko achira. Na isaranso oligereti gabaka weko. No nye psychologically in your mind ekarura sare conducive are so beautiful psychologically umubiro ngo feel your comfortable. Ngo your comfortable this soul. Bona kera sai kare kaminayo naturally na boko heal. Nabo feel nabo kwego kiabika munde yoko kegere maoga nemete no bunyansio na matunda kunyakoli bona kwanyore no what friends yao bako kubwati sikomeno they are not human being but plants ebinde biga na biro bigo gosegeta na bigo gosegeta komenyo bugumobuya kurusi stress so much igo environment ngia na bego gokonya urusi birengere andake imbindo kimo gutumeka asoko simeka aso kuagera na sokoro serio bonyansi obuiga the tools chiri muna inumo yani chibekire chigokora amangana ye landscaping usobo simeka bonyansi nembe kuchakire aso bonyansi mbotaka the tools depends no mobuko onya to konya ko lelo muga bune na bokutumie silasa I see abokombe motakere erek netakere kongusobo chago tochakare kwa rabi erek netakere ebi abusombi takere abokombe boko program maoga egesire ko ture bindo bine onya na bokutumia enyunge yo wati amagere onya samagere na kunyaka wanya goyata egere obonyansi bolibo bona in landscaping bindo bira to para before draja ma tools to wati bikona flowerscaping bido kanyara moga bona bunaya kunya trim now you na magati na nda bona now nda bona moga yangarose you see this this is flowerscaping abongoli chonga no ntagete enchire lyo tagete yani oli abongoli chalibo libelio galio bwanjani usebe libe round usebe libe style ende yonse igokora osekera ko lituminzire ndo ndo shuru kuna flowerscaping alafu to what we call avenue scaping to what avenue scaping to se para ma tine parro goro bodo usmeke mete enere ko kwa avenue scaping una to what kenya avenue where se parera nana emete smeke goro ma enere kuna avenue scaping na mate support o trim lioga na process tire enchire lio tagete kane eda boli chore simba boli chore njo boli chore lioga lio bwanje enere to ko flower scaping ndo boate foodscaping ndo boate farm yao osimege the varieties of things tumete chingeni mbali wabeka matunda kati waitia matoke waitia muororo na waitia mete ya beautification lakini bado no bole miboro rabo ebintu bikoliewa ine toka foodscaping na ndo boate amangana ye mete emaliogo amarioge ngo iko siara metrino ko mete ya marioge osime kwero apps bono tugwate kuna moga ka tugwate moga no ngari ni hap pero smeri nera ni hap usa de apps kari ko bora se compound metrino ko nyawo aki kise dio kan nyagitari nera ko konya either we three just ko nyori nchari usikonyo ne bonero smeri ne hapa so ko tuya se chai
Those are the common oya kanya no mai dia upgrade ntamani na bukunyi simuka buo ego konya it's part of your landscaping and gardening. Bia kegima Part of your beautification. Where sirani maka omuntu bwato oganetie na bako manyanga ndake igendongera kanite mai usme usakoro banyansi obuiga andake gaiga twarere na somo chobosongo aso gokorera mangana igo yo gusme ko banyansi obuiga yani edemo farm turayeruke ya aso okorokia abandu nkese omuntu cha uligereri nyakikwa kwayete anseme iga asingencho nindoche Rochendoro e Paranero. Thank you, Murai. Asaya number one in the company, I Singer of Technology. Singer of Technology is a landscaping company. We wrote a letter with a proposal. The kind of department here, the kind of department here runs, the kind of department here roads, now the department here county government. Kuchukua barabara ke obya marima bona bona ne road saf ani kuruza bakarura ne road saf na kuruwa kuchimate ne rebellion run ya maji bona saya mundu takiro kana construction is here for environmental conservation bona tokatera through our knowledge to achire school to some landscaping garanti ka landscaping ga simply sa umaru para tomali corveto is very rare mundu weta para a design ne type ya landscaping kona we were looking asare bigger asabanga weta bara what we are doing so we were looking for places to operate illustration and a demonstration about gardens and landscaping about horticultural seedlings and climate change learning so we were looking for a learning center as even the news now mentioned so we wrote the letter proposal and the visit now the young sana the Ministry of Lands as county government Ministry of Roads and NEMA, here Ministry of Environment. So we serve those letters, but I don't want to see what they are told us, Chief of Survey County, Chief of Survey County through Minister of Lands, but also to KC County Municipal. I said directly within municipal services. But what I take about proposal to Nengia, propose to the company 700 meters. Corporate illustration, illustration and demonstration in the gardens and landscaping, environmental conservation, climate change, and others. So this is what we are doing. Nagia program berete kaiga. Kocheno moshobo songo. Ine regasi ino. Kera top kia renga to make it kiss green and green. Yani usonga rokane machan. Na ende chenu. So those are the point we were trading as Singer of Technologies. Mechano ki andake egere trochu ko rumuro gire. Mechano ne mingi sana kwa obia. Obia tali obongi. No mbona kanyore space here takes time. Weta no chiwa bisu weta. Kwa nyara soko kwa facility yande. We started 2016. Na kanyara saa 2023 recent. Oti ku 2016 mpaka 2020 ni miaka almost 7. Iko no mundo very patient. Akanya oro give Onye mundo akabule ala clip ga 30 seconds you give up one. What about 7 years? 7 years. Nanda kutubu atibesa, nanda kutubu nanda karibu wasete kama edit supporters, kusimba mai ya uyagende, para une space ba kwa. Bari kukolende, bari kufund anything, it's upon you. Ayengo akanole. Uchase serikali ya county. Wana eba tebe tu wakana because tuko ba assist ko make town yaro kan green na green. So that's what we are delivering. Ani ko kutoka ndiko deliver. So fanki kwa renga emerme yao nobole mibubwao bo manyansi na wega mangana ya matunda ne mdobinde bwa kwene kirib nae Dennis asobogi mabwao. Number 1 to accord work connection. Uru minde tu akorira abantu baitira abatoroli abantu batusabire services shito abantu batusabira ngo bakora landscaping abantu baturanga tu bakora mowing abantu baturanga tu bakora maintenance abantu baje for consultation tunati wona nasi nito bunyansi to kwa gusema moteto samo to bunyansi igendo de yapen ngati ngokora kwa mwandi baisha ngo bunyansi nebinyo bwakode ngaki mbanya kore huidi imana na kuturanga trawo ida to borabi ko se to busmeke upi kulingana services needs igendo yendo kile custom made again. Na yendo kende we have got no one na bokanya kwa kwa español funds. Wala bungo yumu ndambo atiki.
Abogoli gomo. Nagore machine. Abogoli gomo. Fans nagore buskate. Makombe. Bichiko. Na wiga kuigendele. Na bintu bili kwa game from na some recognition. Yes. Vyake mwancho murigelia oyun Dennis ogotweranira mono iguru yogo chena enka yao wetero bolemi obiga bwa bene bogo simeko bonyansi bogo simeka matunda na mauga nebintu binde asinga yao andake egero nyako bogo kwene kinga botambe enka yao ngobere enchenu asingenjo niko bagatebanga obochenu negentege tangani asogima bwa mwanya bantu Dennis egero toro chikokora buseme bwa ombro bigo cha somondo rigete murbere bobolemi no botugi nabo igo ocha sabasae andake bataito gochaka na barabu imeramo kuneiga ega sinengi ya yogore myo yare to kare bindanga bitatu to go supply la branch yotageto abo to ko kare gas na plant ike same ale biata na to one nega tu create one bichana yendo ngo batebe akere ku create your own jobs nebuwa the more advantageous so buyamboro bonge kwa nyochi koliko number 1 ega siye kuchaka we flow continuous ekere kwa manyekani ekere kuchaka naga sino kabere ngongu sana lakini ekere kwa manyekani what you are doing kuna abantu manyeka nda no murari uno yamanga ne video photographer ekere your works entitled ya career yawe yamanyeka nabantu abange nabako services ekere ku services you work create jobs ekere work create jobs you work create kwa knowledge base and you can't have money utakuwa tigento ko ne usigenda okara wikabono oyenje what kind of product inda atware in my life inda onenge chibes so kuna one to doing okay to ajike school to landscaping monta okomanya utiko koligirisa buma gitari ndongena bari me government yetro authority avenue budget so kan doso direct one nega singe kuna ya STEMI or explore your talent and your skills on your own ways. One go come up to the open ground. Oi karakali. Karakali. Oche no open ground dira para practically utari kwakanu. Nonye miaka yesu mwapa mumanye kana moja ka para osiba. Nige no what is youth. You want to go na gaji nonye kama mende kero kuno obo nyita ino nonye go sigali nonye go harim anu go 3 months ga si koma ji wakanu. Ole intani. Wasi you o wakanu immediately. You go patience pace. Oi kora oro kende gerkiao. Miamono sana mwancho murigelia ndo chenga na wikeraga ndo gukoro maitha mangana ndo chaga kulibono iga mpaka ankyo turalia mangana manga kore no mwancho murigelia ngenda wesemiri kemo wesemiri bibera somuri birito chinga kechiga naboigo ndo chikunya kabato ko gendra amanke ndo chikunya kabako to kuri Dennis iga mangana manga bwatara chikunya kabako twerra no mono gora mangana landscaping naboiga mangana ndamange engokora robole mibonde obonde tara chikunya kabako toko manyanga andake na kiboko naninga kyakonya akabago wikera chinsemo egere oboge mabanya koboko gendra timaitinga andake Dennis engana yo mwel nereli egere torochi gukura omurobiro yigo asize singe ngoteba nakembia mono Ensoko TV into we are landscapers utokure namba isi niyo takete itatomosa prayer plants tuate bemete amaoga obonyansi na matunda au tuakere namba isi namba ya tegere 0739390400 na butoko supply obonyansi bostoko for landscaping bosagate. Thank you. Mwancho murigelia wekana ende chinga kichinde turanyaka utoko ikira na sichinse mabune chiga tochikunyaka utoko ligira mangana una yaiga tukuganelia oburigelia burobia ime ya Ensoko TV botambe oboroso bomugusimbia mona soko chora omurobiri bobolemi no botugi na nche petuel machine.